Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Seluruhnyo nan ambo hormati, anak-anak Minang Malaysia, IMB Malaysia, PKDP Malaysia, Indonesia, PKDP yang berada di Indonesia, baik itu di Singkut, Bangko, terus lanjut ke Palembang, Sungai Lilin, Betung, sampai ke Pekanbaru, Medan, Jakarta, Jakarta Barat, Jakarta Timur, DKI. Mungkin tidak semuanya kami sebutkan. Pasaman Barat, Pasaman Timur, Pesisir Selatan, Bengkulu. Ini ko saketek sajo pasan dari ambo. Alhamdulillah, kini ambo barado di KLCC Malaysia. Dengan rahmat Allah, bersyukur kita dan bersalawat kepada Rasul Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita mancaliak dunia kini, alam ini memang diciptakan Tuhan untuak kita. Tapi dalam alam ko memang banyak masalah demi masalah. Kato Allah dalam Al-Quranul Karim, "Iradallaha fauqa kulli iradah." Semua yang terjadi itu adalah menurut kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Di ado dunsanak awak, baiak di kampuang, baiak di rantau, baiak nan ampia, baiak nan jauah, baiak basuku koto, baiak bapaliang, baiak Sikumbang jo Tanjuang, Caniago dan Mandailing, seluruh suku nan ado di Minangkabau. Di mana pun Anda berada, bahwa Allah Subhanahu wa Taala akan tetap selalu bersama Anda. Tapi kadang-kadang awak lupo bahwa ado Tuhan. Sehingga kito paniang awak. Kecewa, baa ko lah, baa caro e ko lai, baa caro e ko lai, baa caro e ko lai, ka baa caro e ko lai jo taruih. Paniang jo taruih. Samantaro awak baniaik dari kampuang awak, pai maubah nasib ka kampuang urang. Tibo di kampuang urang, baa ko lai, ka baa ko lai, baa caro, ka baa caro. Nah, ikolah guno e ambo pasankan kapado seluruh masyarakat PKDP di mano saja Anda berada di belahan dunia ini, pastikan Anda kuat bila bersama Allah Subhanahu wa Taala. Kalau jo Tuhan, kecek mandiang ko ayah ambo, kecek mandiang ko guru-guru kito di ateh, bahwa di ateh dunia ko dak ado nan payah doh Yuang, kalau lai jo Tuhan awak. Di ateh dunia ko dak ado nan payah doh Yuang, kalau lai Tuhan ado jo awak. Di ateh dunia ko dak ado nan susah doh Yuang, kalau Tuhan ado jo awak. Ma contoh e, awak punyo utang 500 juta, kan satangah miliar tu nyo. Awak mancaliak patang ko mah. Lah ado nan paniang ge awak, lah ado nan tapiliah, lah ado nan indak tapiliah, ado nan masuak rumah sakik jiwa ge kecek urang. Tapi ambo ndak nampak dek ambo tu lah, tapi kecek urang nyo. Sabananyo ubek e murah itu nyo. A ubek e tu, bahwa awak mako bisa mancaliak kahandak Allah. Pitih wak abih 100 juta miliar, kahandak Allah. Awak ndak tapiliah, kahandak Allah. Sadoan lai, Allah yang bakahandak. Tu manga lo awak paniang nah tu. Awak dulu je ndak ado doh mah. Kini awak lah diadoan Tuhan, tu awak paniang lah. Apo lo awak paniang? Di jalan keluarnya ada Allah, adolah kembalikan persoalannya kepada ilmu Allah atau kepada ilmunya. Bahwa sebagaimana disampaikan dek guru-guru kito di ateh, ambo ingek Buya Mat Suhiduik, Buya Angku Kuniang, Suo Lubuak Tajun, Buya Sinaro di Kampuang Pasar Batang, guru-guru di ateh, Buya Matoyah, Buya Kiambang, sataruihnyo ka Buya. Inyiak ko tuo sebagaimana sejarah dibaco di guru-guru itu. Ndak ado yang jadi susah di ateh dunia ko doh. Kalau jo Allah, indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah dalam parahu. Ndak buliah kahandak Allah, kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Kalau kito banyak utang, sabananyo tando kito urang kuaik. Tando kito akan diagiah dek Allah rezeki yang banyak untuk mambayia utang. Mako berusahalah dan berdoalah, Allah lah yang akan melunasi utang Anda. Dengan adil oleh Tuhan, dengan usaho kito, dan yang sangat penting, jangan putus asa. Sebelum ada kita, sebelum ado alam, nan ado hanyo Allah. Artinya, semuanya pekerjaan Allah. Tenanglah jiwa Anda, tenanglah hati kita bersama. Di mana juga orang PKDP berada, tenangkanlah jiwa Anda, karena semuanya kehendak daripada La ilaha illallah. Kembali dengan kalimah La ilaha illallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.